goes around comes around. You won't put the flame out, you can't get to me. Say what you wanna say, go take it all away. But I'm here to stay, no you can't get to me. Grande.
Eu protejo este lugar temendo a volta dos observadores. Demacia a marcha como uma só. We'll be right back.
pronto. Aliado foi eliminado. Eu estou pronto.